Sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba mak, teuleubeh dilée, teuleubeh awai, lôn tuan nyang ka trok keunoe bak teumpat droeneuh meurupakan sidroe jamé, peumulia jamé, meunyoe wajéb peumulia jamé, meunyoe lôn tuan mi gohlom lôn woe, ureuëng droeneuh pih bék lé neuwoe. Na pakat meunan? Ka geujak woe. Pane pakat lagée nyoe. Gohlom tatanyong pih. Kai klik, bah na pun neuwoe. Neucuti di keudeh ju. Ka siap mi. Malam nyoe lôn tuan peuturi droe lé ganjeuet. Nama lôn tuan mak, ureuëng syiek lôn Teungku Hajar Aswad. Lagée geuhôi di teungku protokol. Jadi makna Hajar aneuëk batée. Aneuëk batée kreueh peue leumie? Kreueh. Meunyoe kreueh aneuëk batée, teukeudi eunteuk di dalam bahasa lôn tuan, na bahasa nyang teupeh hati dan peurasaan, na anggab aju nyang peugah haba malam nyoe aneuëk batée. Nyang keudua aswad, makna aswad itam, sisuai ngon ureuëng. Adak itam, itam boh salak meunyoe kheun awak nyoe, maken itam kôb jai ureuëng galak. Hadirin bak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Alhamdulillah mak, malam nyoe Allah Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe keuhidupan. Pula Allah Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe keuseuhatan dan keukuatan. Udeb nyang neubi oleh Allah keupada geutanyoe peue tugas geutanyoe uroe nyoe di dalam keuhidupan dunia. Peu kheueh keuhidupan geutanyoe uroe nyoe hanya seumata-mata taharkat mita pangkat dan jabatan? Apabila nyan tujuan udeb geutanyoe mak ureuëng syiek lôn udeb di donya hanya seumata-mata tamita keukayaan, udeb di donya hanya seumata-mata tamita pangkat dan jabatan, maka keuhidupan geutanyoe mak ureuëng syiek lôn udeb dalam keuadaan rugoe. Kareuna mak ureuëng syiek lôn di keutika geutanyoe ka tawoe bak Allah, teumpat nyang geutanyoe tuju hanya dua teumpat mak. Kalaulah memang geutanyoe bukan ahli syurga, maka barang pasti geutanyoe akan menjadi ahli neuraka. Ma meunyoe memang geutanyoe hawa teuh di keutika tawoe bak Allah singoh, di keutika Allah Ta'ala neubangkét geutanyoe di blang padang mahsyar, singoh teumpat nyang geutanyoe tudoh adalah nikmat syurga, syurga balasan Allah. Maka lam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe beutateupeue peue tugas geutanyoe dikala keuseumpatan udeb mantong neubri oleh Allah. Bila memang hawa teuh keu mak ureuëng syiek lôn keu nikmat syurga, maka lam keuhidupan geutanyoe nyang peurtama, tugas geutanyoe di dalam udeb nyoe adalah mita ridha Allah. Kiban cara teungku nak tareumpok ridha Allah lam udeb geutanyoe? Salah saboh mak ureuëng syiek lôn jalan bagi geutanyoe nak tareumpok ridha Allah lam udeb geutanyoe. Ubena buet nyang neuyue di Allah lam udeb geutanyoe bandum buet nyan geutanyoe peubuet. Ubena buet nyang neutham di Allah lam udeb geutanyoe bandum buet nyan geutanyoe tinggalkan. Bila lam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe buet nyang neuyue di Allah tatem peubuet, buet nyang neutham di Allah tatem tinggalkan, maka yakinkanlah ureuëng syiek lôn, di keutika geutanyoe tawoe bak Allah, Allah Ta'ala akan neubri keupada geutanyoe nyang namanya syurga. Toh teungku buet nyang neuyue di Allah? Salah saboh mak ureuëng syiek lôn buet nyang neuyue di Allah lam udeb geutanyoe. Mungken-mungken saja deungon tapeubuet buet nyan geutanyoe akan tareumpok ridha Allah. Itulah seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Maka sesibuk apapun pekerjaan geutanyoe uroe nyoe, sehebat apapun pangkat dan jabatan geutanyoe uroe nyoe, sehina apapun kehidupan geutanyoe uroe nyoe, semiskin apapun derajat geutanyoe uroe nyoe, nyang namanya ibadah sembahyang ureuëng syiek lôn, bék sagai-sagai geutanyoe tinggai. Oh, meunyoe taneupeugah tinggai sembahyang karena pangkat dan jabatan. Oh, taneupeugah uroe nyoe tinggai sembahyang dikarenakan sibuk dengan kekayaan, sibuk dengan pekerjaan. Allah singoh akan neutimplak bak geutanyoe mak. Maka di ketika uroe kiamat singoh Allah akan neuhôi ureuëng kaya-kaya. Neutanyong di Allah, "Hai manusia nyang kaya, pakon ikah lam donya han katem ibadat? Pakon ikah lam donya han katem sembahyang?" Taseuôt geutanyoe di hadapan Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, kon hana lôn tem sembahyang, ya Allah. Teutapi keinginan lôn, ya Allah, na ingin lôn ibadah keupada Droen, ya Allah. Tapi karena sibuk lôn deungon pangkat dan jabatan, karena sibuk lôn deungon kekayaan, ya Allah, sehingga lôn uroe nyoe tinggai beribadah keupada Droen, ya Allah." Allah neubalek tanyong bak geutanyoe mak ureuëng syiek lôn, "Wahai manusia nyang ceulaka, soe brat kaya kah deungon Nabiullah Sulaiman?" Dumna mak keukayaan Nabiullah Sulaiman? Kaya Nabiullah Sulaiman dari phon mata uroe lhôb sampoe mata uroe teubiet. Nyan ban kaya Nabiullah Sulaiman. Teutapi di keutika Nabiullah Sulaiman kaya, di keutika Nabiullah Sulaiman memiliki kerajaan, Nabiullah Sulaiman semakin banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka meunyoe taneupeugah tinggai seumayang karena keukayaan, watée tapike uroe nyoe soe brat kaya geutanyoe deungon Nabiullah Sulaiman. Kaya geutanyoe mak kaya saboh manok. Kaya geutanyoe uroe nyoe ladôm kaya saboh kaméng. Kaya geutanyoe uroe nyoe mungkin-mungkin saja karena saboh aneuëk manok, saboh aneuëk kaméng, saboh aneuëk iték. Tapi coba bayangkan mak ureuëng syiek lôn keukayaan Nabiullah Sulaiman dari phon jiteubiet mata uroe sampoe mata uroe lhôb. Teutapi Nabiullah Sulaiman hantom pernah tuwoe geuibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, meunyoe taneupeugah teungku, ilôn uroe nyoe teungku hana lôn seumbahyang karena sakét lôn teungku. Meunyoe taneupeugah tinggai seumbahyang karena sakét, nyan alasan tabi oleh geutanyoe, pula singoh uroe kiamat Allah akan neutimplak bak geutanyoe. Wahai manusia hai, peue hana gata ingat lam seujarah, soe brat sakét gata deungon Nabiullah Ayub? Kiban mak lam seujarah dumnan sakét Nabiullah Ayub mak. Kiban sakét Nabiullah Ayub, teutapi di keutika Nabiullah Ayub sakét, sakét Nabiullah Ayub tidak ada bandingannya. Teutapi Nabiullah Ayub seumaken sakét, seumaken teuga beuribadah keupada Allah. Oh, meunyoe taneuk bi alasan uroe nyoe teungku, ilôn tinggai seumayang teungku kareuna faktor gasien. Meunyoe memang uroe nyoe hana lôn tem mita keureuja teungku meutuwah hana peue lôn pajoh, Allah pula akan neutimplak bak geutanyoe, wahai manusia hai. Peue hana gata ingat, soe brat gasien gata deungon Nabiullah Isa? Dumna gasien Nabiullah Isa, nabi nyang paleng gasien mak Nabiullah Isa. Teutapi di keutika Nabiullah Isa neubri keumiskinan oleh Allah, Nabiullah Isa pula seumaken banyak beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ureuëng syiek lôn, bék deungon harta, pangkat dan jabatan geutanyoe jeuet keu tinggai seumbah. Maka salah saboh mak ureuëng syiek lôn, lam udeb geutanyoe nak tareumpok ridha Allah mak, maka lam udeb geutanyoe beutatem peubuet ubena buet nyang neuyue di Allah, yakni lam udeb geutanyoe beutatem seumbahyang siuroe simalam limong boh, na neuseumayang? Na neuseumayang? Adék-adék na seumayang, Dek? Ayah na geuseumayang? Ayah geuseumayang sigoe-goe peue sabe-sabe. Meunyoe sabe-sabe pajan geutoe ék, pajan geutoe ié. Hai keu nyoe kan, meunyoe sabe-sabe pajan toe ék, pajan toe ié. Mak, meunyoe na taseumayang mak, rukon seumayang padum? Lhée? 13. Adék-adék, rukon seumayang padum, Dek? Lhée? Nyang keu-13 putra. Nyan ka keumah. Pertama dituwa berdiri, lhèe teukeubi rukon jih na. Peuet Fatihah dalam sembahyang, rukuk limong dalam bicara. Dam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyeut akhé, 10 ka hasé tayue tabaca. 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Mana teureutib beumeuatoran bak buet lisan serta anggota. Rukon 13 neubagi lhèe, phon meuteuntèe qalbi nama. Dua qauli, keulhèe fi'li, nyan hai akhi ka sampoereuna. Rukon seumbahyang 13 nyan ata nyan mak beujeuet. Mak, uroe nyoe mi tanyoe mamak beujeuet keu cuntoh bagi aneuk geutanyoe. Itanyoe ayah seulaku peumimpin rumoh tangga. Ho ka abang-abang lôn nyang ka lheueh meukeuluwarga. Itanyoe ureueng agam seulaku peumimpin di dalam rumoh tangga geutanyoe. Maka itanyoe ayah, itanyoe mak, di keutika aneuk geutanyoe mak ureueng syik lôn ka na umu 7 thon, maka wajéb teuhadab mak, wajéb teuhadab ayah untuk yue aneuk seumbahyang. Apabila aneuk geutanyoe uroe nyoe ka na umu 10 thon, han jitem seumbahyang, maka teuhadab mak, teuhadab ayah, wajéb poh aneuk di keutika aneuk geutanyoe han jitem seumbah. Kira-kira geutanyoe ayah uroe nyoe, kira-kira geutanyoe ma uroe nyoe, di keutika umu aneuk ka na 10 thon, aneuk geutanyoe han jitem seumbahyang, aneuk geutanyoe hana jiseumbahyang, kira-kira geutanyoe ma, geutanyoe yah uroe nyoe na tapoh aneuk geutanyoe? Na tapoh? Ha. Pakon hana tapoh, Teungku? Dikarenakan tanyoe ayah tan taseumbahyang, juga di tanyoe mak tan taseumbah. Meunyoe tanyoe ayah uroe nyoe taibadat han tatem, tanyoe mak uroe nyoe taseumbahyang juga beu, kiban cara taneuk didik aneuk geutanyoe? Maka usahakan ureueng syik lôn, tanyoe ureueng agam beujeuet keu cuntoh bagi peurumoh geutanyoe. Tanyoe ureueng agam beujeuet keu cuntoh bagi aneuk geutanyoe. Tanyoe yah, tanyoe lakoe, tanyoe yah, tanyoe peurumoh, tausahakan lam rumoh tangga, tanyoe yah, tanyoe mak beujeuet keu cuntoh bagi aneuk geutanyoe di dalam rumoh tangga. Artinya, bila harapan geutanyoe ureueng syik, aneuk nyang ka neujok di Allah, aneuk nyan beutem ibadat keupada Allah, maka usahakan tanyoe ayah, tanyoe mak beuna, mi, watèe suboh mak, ureueng nyang paleng awai beudôh éh soe mak? Ureueng agam peue ureueng inong? Ureueng inong poh padum geubeudôh? Poh 5. Ureueng agam poh padum? Poh 11. Nyang seuôt poh 11 nyan ayah haji. Mak, itanyoe ureueng inong ureueng paleng awai beudôh éh mak. Poh 5 suboh geutanyoe ureueng syik lôn ka tabeudôh. Maka di keutika tanyoe mak awai tabeudôh éh watèe suboh, nyan aneuk pugoe mak. Jak bak kamba aneuk, "Adek, bangun dek, salat subuh, bangun sayang, sayang, bangun," muah, tacum sigoe. Ka lheueh tapeugoe aneuk geutanyoe, aneuk ka ibeudôh, aleuh pugoe ayah adek. Neuturi ayah adek. Soe? Lakoe. Cara pugoe lakoe beugöt bèk keunong tapak. Bèk, "Eh, beudôh!" Nyang geutrom neuh. Neugeusuk, "Sayang. Sayang, bangun dong sayang. Sayang mamak, bangun dong sayang, salat subuh." "Teungku, han geutem beudôh Teungku lakoe lôn meunyoe tahôi sayang." Neugeusuk-geusuk bak gaki. "Teungku, han geubeudôh si adak tageusuk bak gaki." Neupeuék bacut ateueh. Ha, sit geubeudôh. Neupeuék bacut teuk ho laén. Hai maséh bak pusat neugégé, keupeue neukhém? Geuseuôt mamak lam kawan, "Teungku, ilôn yah aneuk ilôn han kujeuet peugah, Teungku, kuméh geuh mantong ubé kutupée. Ngon kuméh geuh mantong kaya lôn, Teungku, iwoe pangkai ngon kuméh geuh nyan mantong." Neucok gob jampôh. Neucok gob jampôh, neucukéh. Tupée. Tupée mama. Bangun dong tupée sayang, bangun dong salat subuh tupée. Teungku, adak ngon goe catok han cit geubeudôh, neudroh mak. Itanyong di lakoe lam kama, ho teuma sang su asèe goe. Nyoe ayah su asèe droe bui. Geutanyong i lakoe pat dah bui, lam kama ayah. Meunyoe memang ka lheueh tadroh cit han geutem beudôh mak, neumeusu beusama. Geutanyong i lakoe lam kama, "Hai mak, hai sang su bui nyoe ayah su bui inong." Bui jak seutôt, jak seutôt bui agam. Pak bui agam lam kama. Nyang peureulèe peugah putra, di keutika geutanyoe mamak watèe suboh awai tabeudôh éh, maka itanyoe mak aneuk tapugoe untuk seumayang suboh. Lheueh tapugoe aneuk, maka pugoe ayah aneuk. Ayah aneuk, soe ayah aneuk? Lakoe geutanyoe. Sehingga itanyoe mak uroe nyoe nyang ka jeuet keu mak tuan ataupun yah tuan, beubeurani jak tok-tok pintoe kama meulintèe untuk seumayang suboh. Malam nyoe lôn tuan tanyong bak ureueng gampông nyoe, aci tunyok jaroe mak tuan nyang dan yah tuan nyang keujeuet-keujeuet tok-tok pintoe kama meulintèe. Aci tunyok jaroe keunoe eu. Aci keunoe eu sigoe. Ha, keujeuet tok-tok. Neukeujeuet tok-tok. Taleb. Beudôh lem, bèk kajak peurasat inoe, beudôh seumayang suboh lem. Neukeujeuet. Pakon han keujeuet? Peue malèe teuh meulintèe peureutèe wak meu'en chip. Adak meulagèe-lagèe nyang meulintèe lagèe bacut. Deuh lagèe-lagèe nyang meulintèe deuh, ya Allah, deuh. Kok seunang até deuh. Abi baru trok neuwoe, Abi. Poh 3 malam woe, Abi. Assalamualaikum. Buka pintoe di mak tuan. Alaikumsalam. Ya Allah, Teungku ka? Han trok buka pintoe. Nyang peureutèe, nyang peureutèe wak wéng chip lakoe. Meulintèe aneuk, peue malèe tapugoe. Tatok-tok jih beudôh. Taleb! Beudôh! Bèk kajak peurasat inoe, pubak ma keu mantong hata keu kasô. Beudôh Taleb deunggik-deunggik. Keumpat mak, keumpat nyang peureulèe peugah putra mak ureueng syiek lôn, lam udép geutanyoe mak beutatem mita ridha Allah. Kiban cara Teungku nak tarumpok ridha Allah, ngon na ridha Allah tanyoe tamong syeuruga. Ubé na buet nyang neuyue di Allah lam udép geutanyoe bandum buet nyan geutanyoe peubuet, ubé na buet nyang neutham di Allah lam udép geutanyoe bandum buet nyan geutanyoe tinggai. Mak, desya nyang paleng rayeuk mak, desya keubah seumbahyang. Desya nyang paleng rayeuk, desya keubah seumbahyang. Azeub Allah pula nyang paleng rayeuk nyang keuh neujok di Allah keu ureueng nyang hana seumbahyang. Bak saboh uroe mi, neudeungoe lé. Bak saboh uroe Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid. Teungoh-teungoh baginda Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam masjid, maka troklah sidroe peumuda jak ngadu naseb bak Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Neuseuôt oleh baginda Muhammad, "Waalaikumsalam." Dikheun di aneuk muda nyan, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah. Tapi hana ureueng nyang tem seumanoe jeunazah ayah lôn, ya Rasul. Ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah. Tapi hana ureueng nyang tem peukafan jeunazah ayah lôn, ya Rasulullah." Bak watèe Nabi Muhammad neudeungoe tangisan daripada seorang pemuda, Rasulullah mak ureueng syiek lôn neupeurintahkan bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn Abu Bakar dan Umar, beudôh di gata bandua, aci jak bak rumoh pemuda nyan gata kalon putra keujadian terhadap ayah daripada pemuda tersebut." Maka neubeudôh dua droe sahabat Nabi mak neujak bak rumoh pemuda bunoe. Di keutika trok dua droe sahabat Nabi bak rumoh nyan mak ureueng syiek lôn, ban neukalon oleh dua droe sahabat ateueh teumpat éh, rupa-rupanya kon jeunazah manusia, teutapi saboh makhluk Allah nyang sangat meungerikan, yakni babi itam. Bui nyang neukalon di sahabat ateueh teumpat éh mak. Maka bak watée nyan para sahabat teukeujot deuh binatang nyang neukalon. Maka neubeudôh para sahabat neuplueng neuk lapor bak Baginda Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, ya Muhammad, aneh keujadian ya Rasulullah. Nyang kamoe kalon ya Rasulullah kon jeunazah manusia ya Rasulullah. Tapi saboh makhluk Allah nyang sangat mengerikan ya Rasulullah." Maka pula neubeudôh Baginda Nabi Muhammad neujak bak rumoh peumuda nyan. Di keutika Nabi Muhammad mak ureuëng syiek lôn trok keunan ban neukalon di ateueh teumpat éh oleh Baginda Rasulullah, rupa-rupanya biet-biet binatang nyang teuéh di ateueh teumpat éh. Maka neubeudôh Nabi Muhammad neuhôi aneuëk muda nyan, "Hai peumuda, hai keunoe ilée. Aci gata jaweueb deungon jujur, uroe nyoe lôn tanyong bak gata, tajaweueb beujujur beuh. Nyang meuninggai nyoe, nyoe ayah gata?" Diseuôt di aneuëk muda nyan, "Ya Rasulullah, beutôi nyang meuninggai nyan ayah lôn." "Wahai aneuëk muda hai, aci taceurita bak lôn peue teuma buet ureuëng syiek gata masa udeb." Dikheun di aneuëk muda nyan, "Ya Rasulullah, ureuëng syiek lôn watée uroe-uroe mita rezeki, mita nafakah." "Buet nyang laén na geupeubuet lé ureuëng syiek gata, wahai peumuda hai?" "Ya Rasulullah, ya Muhammad, memang ayah lôn ureuëng mita rezeki, ureuëng mita nafakah, ya Rasulullah. Tapi seutingat lôn, ya Rasulullah, ureuëng syiek lôn nyoe, ya Rasulullah, hantom peureunah geuseumbahyang. Ureuëng syiek lôn nyoe, ya Rasulullah, hantom peureunah geuibadat." Bak watée Nabi Muhammad neudeungoe ayah daripada pemuda tersebut hantom peureunah geuseumbahyang, maka Nabi Muhammad mak ureuëng syiek lôn neumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, nyang meuninggai nyoe, ya Allah, hamba Droeneuh umat lôn. Meunyoe memang Droeneuh uroe nyoe, ya Allah, na azeub umat lôn, bék neupeuleumah sidroe di donya, ya Allah. Malée lôn that-that ngon umat Nabi nyang awai." Singkat kata mak, singkat cerita, Allah neuteurimong doá Baginda Nabi Muhammad. Ureuëng nyang jeuet keu bui bunoe meuubah keumbali meunjadi wujud manusia. Di keutika mak jeunazah nyan ka jeuet keu ureuëng, Nabi Muhammad neukheun bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, cok jeunazah nyoe lakukan peuet boh peukara." Maka neubeudôh para sahabat mak neucok jeunazah, nyang peurtama neuseumanoe, nyang keudua neupeukafan, nyang keulhée neuseumbayang, nyang keupeuet neuyue pasoe di dalam kuburan. Di keutika mak jeunazah bunoe trok lam kuburan mak, rupa-rupanya jeunazah bunoe meuubah lom kali nyang keudua jeuet keu bui. Jeuet lom keu bui mak trok lam uruek. Watée neukalon di Nabi Muhammad jeunazah nyan ban trok lam uruek jeuet keu bui, neubeudôh Nabi Muhammad neupidato di hadapan sahabat, "Ya ashabi, unzuru hala man taraka shalah, yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mitsla khidril aswad." Wahai sahabat lôn, takalon lé gata, wahai sahabat lôn, tasaksikan lé gata, wahai sahabat lôn, soe sibarangkasoe daripada umat lôn lam udeb awaknyan han item seumbahyang. Soe sibarangkasoe daripada umat lôn lam udeb awaknyan dikeubah-keubah seumbahyang. Soe sibarangkasoe daripada umat lôn lam udeb awaknyan diabai-abaikan seumbahyang. Neukheun oleh Baginda Nabi Muhammad, "Yab'atsuhullahu yaumal qiyamah mitsla khidril aswad." Di keutika umat lôn nyan singoh neubangkét di Allah Taala di blang padang mahsyar, maka umat lôn nyan akan neuubah di Allah manjadi wujud babi. Rupa-rupanya mak ureuëng syiek lôn, apabila uroe nyoe mak tanyoe beu-o bak taibadat, tanyoe uroe nyoe beu-o bak taseumbahyang, bahkan sama sekali mak ureuëng syiek lôn han tatem seumbahyang, ingat mak neupeugah oleh Baginda Nabi Muhammad, bak watée geutanyoe neubangkét di Allah Taala di blang padang mahsyar, geutanyoe nyang keubah-keubah seumbahyang, singoh uroe kiamat neupeujeuet keu bui. Jeuet keu bui. Blang padang mahsyar singoh. Itanyong di Rabu mah. Ti! Ti pakon meugroh kah? Rupanya lam donya beu-o iba. Maka mak tugas lam udeb geutanyoe mak lam peurtama mita ridha Allah. Insya Allah bila lam udeb geutanyoe mak tatem mita ridha Allah, maka singoh uroe kiamat geutanyoe akan tarumpok syurga di hadapan Allah. Nyang keudua. Nyang keudua mak ureuëng syiek lôn, tugas lam udeb geutanyoe mak, lam udeb geutanyoe beutatem mita ridha Baginda Nabi Muhammad. Mi, na sayang neuh keu Nabi Muhammad? Na cinta neuh keu Nabi? Na hawa beumeurumpok syafaat Nabi? Na hawa beumeusapat ngon Nabi Muhammad lam syurga? Meunyoe hawa, soe nan Nabi Muhammad? Soe nan Nabi Muhammad? Adik-adik, soe nan Nabi Muhammad, Dek? Muhammad. Na kalon, na kalon, na kalon, na kalon. Soe po aneuk nyan? Aneuk ureueng droeneuh Ustaz lah, masa aneuk lôn? Soe nan Nabi Muhammad? Muhammad, adik-adik. Soe nan Nabi Muhammad, dek? Ayah Nabi soe nan? Ibunda Nabi? Paman Nabi? Kakek Nabi? Ha, Aceh aneuk miet, anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum, ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, pamannya bernama. Ha, aci mamak-mamak jinoe. Adik-adik im. Mamak urusan droe jinoe, bèk malèe ngon aneuk. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum, ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, pamannya bernama. Luar biasa ureueng inong gampông. Aci ureueng agam i luwa pageue jih. Hai keupeue neukhém lakoe droeneuh si inong kawan nyan? Neudeungoe. Anak-anak Nabi. Pat kah Mariana? Na kalon, na kalon. Na kalon, na kalon, na kalon. Aci mamak blah noe, bèk jampu blah deh. Oh, rinyoe. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum, ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, pamannya bernama. Ai, menurut sakratul maut. Ladôm lam kawan meukat geuseuôt ju Abdullah, I Kasim, Kak Nah, Kak Mulah, Kak Ati. Kakak-kak hina mandum, bèk hana peuseuôt, pokok jih habah mantong. Abdullah, Idullah keunan. I Kasim, bèk Kasim, bèk Kasim, Kasim, Kasim. Sabab meu'ah cakap tapeugah mak uroe nyoe, tanyoe ureueng Aceh agak-agak hi meurah bacut teungku. Ureueng daerah lôn, daerah nyoe hana teungku. Sang sama gét daerah lôn cit. Aci neukalon mak agak-agak hi meurah geutanyoe bacut, tanyoe uroe nyoe lahé aneuk inong teuma. Di keutika lahé aneuk inong meutaboh teuk nan Siti Fatimah. Kira-kira lam gampông nyoe na aneuk miet nyang nan Siti Fatimah? Nyang teuh. Inan. Sidroe sagai. Sidroe nyang nan Maryam. Nyoe na Maryam bèk duek lam kawan beureutoh. Tacok si nyak Fatimah, tajok bak rumoh sikula teungku. Bak watèe nyak Fatimah, Siti Fatimah trok bak rumoh sikula, itanyong deungon di, "Soe nan kah?" Iseuôt di phon di Siti Fatimah geutanyoe, "Nan lôn Siti Fatimah." Iseuôt ngon jih, "Fatimah cret." Fatimah cret ikeu ladôm si ipeugah keu lagu teungku. Fatimah pati kunyét, ôn siôn tumpang langét, walinto thok-thok pintoe, nyak mah e geudet-geudet. Ibeudôh Fatimah bak rumoh sikula iklik iwoe. Mama e. E mama e. Mak Fatimah bak mon teuh geuseubeulah geusilak jakrong geuplueng. Peuna dek mama e. Adek han ék jak kula lé mama. Pakon neuk pakon. Ilong igejek deungon neuk mak e. Kana neubolong si Fatimah ipeugah bak rumoh sikula lôn Fatimah cret. Mamak barô lôn tem jak sikula, mamak neubalek nan lôn mamak e. Geutanyong dek mak sot lôn balek maneuk. Iin. Tinggai tambu. Nan Iin. Keumpat mak ureueng syik lôn. Keumpat. Keumpat. Cinta keu Nabi Muhammad. Nyang keudua lam udeb geutanyoe mak, lam udeb geutanyoe beutatem mita ridha Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Mak, Nabi Muhammad mak nabi yang sangat mulia. Sehingga dengan mulianya baginda Rasulullah, geutanyoe umat Muhammad juga ikut mulia. Ho rot Teungku mulia geutanyoe umat Muhammad? Tuboh geutanyoe mak neukalon keunoe. Tuboh geutanyoe mak ureuëng syiek lôn neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon nan Nabi geutanyoe Muhammad. Pula ibadah nyang neupeuwajéb di Allah Taala keupada geutanyoe umat Muhammad, ibadah nyan sama beuntuk jih deungon nan Nabi geutanyoe nyang beunama Ahmad. Meutuléh lam kitab Daqaiqul Akhbar, soe sibarang kasoe nyang tuboh ureuëng nyan neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon nan Nabi Muhammad, ibadah nyang dipeujeuet sama deungon nan Nabi nyang beunama Ahmad, maka singoh uroe kiamat tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem di Allah untuk dipajoh di apui nuraka. Itanyong lé ureuëng, "Teungku, ho rot sama nan geutanyoe deungon nama Nabi Muhammad? Ho rot sama tuboh geutanyoe deungon nama Nabi Muhammad?" Kalon keunoe mak. Ulée geutanyoe neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang peurtama nyang na bak kalimat Muhammad. Ulée geutanyoe neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang peurtama nyang na bak kalimat Muhammad. Dua bahô geutanyoe mak ataupun dua jaroe geutanyoe, nyan neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Muhammad. Pruet geutanyoe mak ureuëng syiek lôn neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang keudua nyang na bak kalimat Muhammad. Dan dua gaki geutanyoe neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon huruf dal nyang na bak kalimat Muhammad. Maka meutuléh lam kitab mak ureuëng syiek lôn, sibarang kasoe nyang neupeujeuet di Allah tuboh ureuëng nyan sama deungon nan Nabi Muhammad, maka tuboh ureuëng nyan singoh neupeuhareuem di Allah untuk dipajoh di apui nuraka. Maka jimak mulia geutanyoe uroe nyoe dikarenakan mulianya baginda Nabi Muhammad. Nyang keudua, ibadat nyang geupeuwajéb di Allah keu geutanyoe. Ibadat dah Teungku, ibadat seumbahyang siuroe simalam limong boh watée mak. Maka ibadat nyan nyang ka neupeuwajéb di Allah keupada geutanyoe sama beuntuk jih deungon nan Nabi geutanyoe nyang beunama Ahmad. Mi, lam seumayang mak na deueng. Kon na deueng lam seumayang? Watée geukheun deueng teupat peucikok. Makajih watée deueng lam seumayang, deueng lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf alif nyang na bak kalimat Ahmad. Ahmad nyan nan Nabi. Maka deueng geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf alif nyang na bak kalimat Ahmad. Maka deueng geutanyoe nak sama deungon huruf alif mak, watée geukheun deueng, deueng beuteupat bék cikok. Makajih watée deueng beumeunoe. Ai, watée deueng meunoe. Teungku, ilôn ka bungkôk meunurot nyan, nyang bék peubungkôk droe. Ladôm geudeueng meunoe geubat ukeue Teungku. Bék bat ukeue watée deueng, teutap beuteupat deueng. Aci neukalon teuntra watée diseunam, watée upacara, teupat peucikok. Siap, gerak. Ka hana teuntra nyang meunoe. Teutap meunoe deueng teuntra kan? Maka deueng geutanyoe lam seumayang nak sama deungon alif nyang na bak kalimat Ahmad, maka deueng jih beuteupat. Maka deueng lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf alif nyang na bak kalimat Ahmad. Nyang keudua mak, rukuk geutanyoe lam seumayang mak. Rukuk geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Ahmad. Makajih watée rukuk mi beubeutôi. Bék lagée tima, lagée iték jeuet lam tima han trok ie. Bék meunoe rukuk. Ladôm meunoe rukuk. Bukan ni meunoe rukuk. Lagée iték jeuet lam tima na, trok-trok han, trok-trok han, trok-trok han, trok-trok han jeuet. Maka rukuk nak sama deungon huruf ha watée rukuk beugét. Karena rukuk geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Ahmad. Keumudian sujud geutanyoe lam seumayang mak ureuëng syiek lôn sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang na bak kalimat Ahmad. Duek geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf dal nyang na bak kalimat Ahmad. Maka meutuléh lam kitab mak lôn ulang sigoe teuk. Sibarang kasoe tuboh ureuëng nyan neupeujeuet di Allah sama beuntuk jih deungon nan Nabi Muhammad. Ibadah nyang dipeujeuet sama beuntuk jih deungon nan Nabi nyang beunama Ahmad. Maka singoh uroe kiamat tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem di Allah untuk dipajoh di apui nuraka. Maka mulia geutanyoe uroe nyoe dikarenakan mulianya baginda Nabi Muhammad. Mi, na cinta na keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Na brat cinta na keu Nabi? Keu lôn? Soe peugah hana? Adak na pih han kutem. Mak, itanyoe nak tarumpok kalon wajah ureuëng nyang geutanyoe cinta. Tanyoe akan meusapat, nak meusapat ngon ureuëng nyang geutanyoe cinta. Bak watée tapeugah cinta keu Nabi Muhammad, cinta membutuhkan pengorbanan. Dengan adanya pengorbanan, maka kita akan berjumpa dengan orang yang kita cinta. Lôn boh contoh saboh mi. Sidroe aneuëk muda gasien galak keu aneuëk raja. Ka lôn peugah kah inoe? Peue han kalon barô malam nyoe trok teuh. Sidroe aneuëk muda gasien, mak. Sidroe aneuëk muda gasien galak dih keu aneuëk bupati. Contoh, aneuëk muda gampông Tambu nyoe galak dih keu aneuëk bupati Bireuen. Ijih gasien dih. Dumna gasien teungku, hana honda, hana itangen, hana keubeue, hana kaméng. Bak saboh uroe ibeudôh aneuëk muda gasien meujak trok Bireuen ngon tapak ijak kareuna gasien. Trok keunan keu na KR meukat pulot. Akhé piôh teuh bak KR, ibloe teuk Lasegar saboh. Maka troklah pemuda nyan keudeh u Bireuen, bak rumoh bupati, taboh contoh lah. "Assalamualaikum." Bupati buka pintoe. "Waalaikumsalam." Tamong. Piôh, ipiôh. Geutanyong di raja ataupun bupati bak aneuëk muda nyan, "Aneuëk muda, peue buet keunoe?" "Hai meunoe, Bapak." "Hai meunoe kan?" "Heeh." "Bapak kan?" "Heeh." "Meunoe, Bapak." "Ai ka peugah laju, bék ka meunoe-meunoe, Bapak." "Meunoe, Bapak kan?" "Heeh," geuseuôt lé Bapak. "Meunoe, Bapak kan?" "Heeh." "Bapak meunoe kan?" "Heeh." "Hai peue ka meunoe-meunoe kan, ka peugah laju." "Han kok jeuet, Bapak, malée ku." Geukheun lé raja, "Hai, aneuëk muda, meunyoe han ka peugah, ka beudôh jak woe dilée." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Bapak, lôn uroe nyoe lôn jak keunoe, Bapak, reuncana lôn jak lamar aneuëk droeneuh." Bak geudeungoe di raja, di bupati, peumuda nyan jak lamar aneuëk gobnyan, teukeujot raja. Geubeudôh teuh raja geutanyong bak aneuëk muda nyan, "Hai peumuda hai, sigohlom gata uroe nyoe jeuet keu meulintée lôn, lôn tanyong bak gata, nan gata soe nan? Soe nan gata?" Iseuôt di aneuëk muda nyan, "Raja, nan lôn si Amat." Geukheun di raja, "Amat Pheng?" "Kon, Raja." "Oh, kupike Amat Pheng, toh geuntot teukeujot kaméng, pura-pura jak cok apui pula pingkui nyang broh kaméng." "Kon, Raja, kon. Lôn si Amat." "Pat tinggai?" "I Tambu." "Oke, iroe watée uroe-uroe peue buet?" Iseuôt di aneuëk muda nyan di si Amat, "Raja, lôn watée uroe angkatan udara." Teuingat raja, nyoe peumuda nyoe awak mé-mé kapai. Geukheun di raja, "Awak mé-mé kapai?" "Raja, kon, awak EEU." Ban geudeungoe di raja peumuda nyoe tukang EEU, geukheun di raja, "Amat, ipat rot teuhah beudôh jak woe." Maka ibeudôh si Amat, ibeudôh mi woe teuk teunggik-nggik prakeur i babah. Teunggik-nggik si Amat, teuingat lam até si Amat, kalau cinta ditolak dukun bertindak. Iwoe bacut-bacut, bacut-bacut iwoe, iwoe bacut-bacut, bacut-bacut iwoe. Teuingat di masa-masa lalu ngon aneuëk raja. Meunoe ikheun-ikheun teuk, "Sekuntum mawar merah yang kuberikan kepadamu di malam itu sebagai tanda cintaku padamu." Kabeh, peue tahe? Peue tasabong 'oh nan gai jeuet teuh? Ka keuh miwoe teuk itamong teuk bak saboh jurông. Di keutika si Amat nyan, peumuda nyan itamong saboh jurông, keubeutulan bak jurông nyan na saboh balée beuet, contoh lagée nyoe. Na saboh balée beuet, di ateueh balée na gurée teungoh neuseumeubeuet. Neukheun lé gurée nyan bak aneuëk murit neuh, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong nyang mita sesuatu deungon bersungguh-sungguh, wajada, pasti akan mendapatkannya. Lhée goe geuulang-ulang di gurée nyan bak aneuëk murit neuh, deuh neudeungoe di si Amat. Bak watée deuh dideungoe di si Amat, meutamah-tamah seumangat si Amat, hana jadeh diwoe u rumoh, digisa lom dijak u Bireuen jak lamar aneuëk raja. Iplueng nunggu. Ka iplueng ka tajak. Ka KR ka ikubah inan. KR teupulot hai peureulée, jak u raja, jak u Bireuen. Trok u Bireuen. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, ka trok lom kah?" "Bit-bit klo prip kong klo klakson." "Ka lôn kupeugah droe keuh han kuteurimong jeuet keu meulintée lôn." Iseuôt di aneuëk muda nyan, "Raja, ilôn uroe nyoe raja, neutem han neutem, neuteurimong han teurimong, ilôn teutab lôn jak lamar aneuëk droeneuh." Teuingat raja, nyoe peumuda nyoe kreueh ulée ureuëng. Pat ulée hana kreueh man. Ka keuh geukheun di raja, "Amat, oke, uroe nyoe gata akan lôn teurimong jeuet keu meulintèe lôn, tapi syarat." "Peue syarat, Raja?" Geuseuôt raja, "Tamé keu lôn lhèe neuk intan berlian nyang na lam pruet laôt." Teuingat si Amat nyan kiban cara tacok intan berlian lam laôt. Ikheun lé si Amat, "Raja, hana laén." Geuseuôt raja, "Amat, ka tem peue han?" Ikheun lom raja, "Laén lom, bèk nyan raja, hék that tacok intan berlian lam laôt." Geuseuôt raja, "Amat, meunyoe ka beutôi-beutôi ka lamar aneuk lôn, mé keu lôn lhèe neuk intan berlian. Ka tem peue han?" Teuingat lam hati si Amat, kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya cok. Meuhiyok pajoh-pajoh ék mi. Ka keuh ibeudôh teuk si Amat, ibeudôh si Amat iwoe u rumoh. Trok u rumoh ikheun bak mak jih, "Mak, leubeh mak breuh keu lôn dua arèe lam pang." Geutanyong lé mak si Amat, "Aneuk meutuwah, ho ka neuk jak neuk ka iboh breuh bak mak keu lam pang?" "Mak, bèk le that neuteumanyong. Ilôn mak lôn jak seut laôt." Watèe geudeungoe lé mak si Amat ijih jak seut laôt, geubeudôh mak si Amat geu-eu ateueh muka aneuk, "Ho ka neuk jak neuk?" "Mak, lôn jak seut laôt." Geukheun lé mak si Amat, "Amat, mak keuh uroe nyoe 85 thon ka umu, Amat. Aneuk meutuwah, siumu udép na mak, siumu udép mak aneuk, gohlom na aneuk miet nyang pungo lagèe kah. Aci ka bayang aneuk, jangankan taneuk seut laôt, aneuk meutuwah, got i likot rumoh mak hantom taseut." Si Amat bunoe teuingat haba gurèe, asai beusunggoh-sunggoh pasti meurumpok. Ikheun bak mak, "Mak, iroe teutap boh breuh keu lôn dua arèe." Icok teuk breuh lam pang, icok tima-tima meujak teuk u laôt. Watèe trok u laôt, aneuk muda meutumpang teukieng keu lam laôt, ya Allah, raya goe laôt. Nyoe han mungken taseut nyoe. Teuingat ilom haba gurèe bunoe, asai beusunggoh-sunggoh pasti meurumpok. Icok teuk tima meuseut teuk laôt. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho-tho kreng. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Ka keuh uroe meugantoe ngon uroe, malam meugantoe ngon malam lom, buleuen meugantoe ngon buleuen, minggu meugantoe ngon minggu, watèe dikalon lé si Amat tima-tima ka abéh beukah i laôt mantong lagèe sot. Karab patah seumangat si Amat, teuingat ilom keu haba gurèe bunoe, asai beusunggoh-sunggoh pasti meurumpok, hana lé tima iseut ngon gaki. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, ureueng inong ôk geureuteng. Bubuet ka trok keunan. Teungoh-teungoh iseut laôt lé si Amat, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, takalon, sidroe hamba lôn ikhlas that até, deumi lhèe neuk intan berlian uroe nyoe ijih item jak seut laôt. Wahai malaikat lôn, uroe nyoe gata lôn bi tugas, treun lé gata lam laôt meurumpok lé gata ngon Raja Eungkôt. Tapeugah bak Raja Eungkôt yue teungoh u darat, di darat na sidroe peumuda jak seut laôt. Gata yue tanyong bak Raja Eungkôt peue tujuan peumuda nyan jak seut laôt." Geuseuôt malaikat, "Ya Allah, gèt." Maka neutreun mak malaikat di lam laôt geumeurumpok ngon Raja Eungkôt. Neukheun lé malaikat bak Raja Eungkôt, "Wahai Raja Eungkôt, neupeugah lé Allah, gata neuyue teungoh u darat, i darat na sidroe peumuda jak seut laôt. Maka tabeudôh di gata, tatanyong bak peumuda nyan peue tujuan jih jak seut laôt." Maka mak iteungoh Raja Eungkôt, iteungoh Raja Eungkôt nyang gèt raya. Watèe trok Raja Eungkôt keudéh u darat, dikalon lé Raja Eungkôt aneuk muda nyan teutap lagèe sot. Tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng, tho-tho kreng, tho-tho kreng, tho laôt piléh karéng. Dikheun lé Raja Eungkôt, "Wahai peumuda hai, bèk lé taseut laôt. Kutakot-takot ngon tho taseut laôt maté kamoe-kamoe. Aci ka peugah bak lôn, hai aneuk muda hai, peue tujuan kah uroe nyoe kajak seut laôt?" Diseuôt lé aneuk muda bunoe, "Eungkôt, nyoe laôt Allah, kon laôt kah, urusan kah uroe nyoe ka tham lôn." Ikheun lé Raja Eungkôt, "Aneuk muda, bèk lé kaseut, si aneuk muda nyoe urusan kah, bèk lé kaseut, urusan kah, bèk lé kaseut, urusan kah, bèk lé kaseut, urusan kah." Dudoe han ék pike lé, ikheun lé aneuk muda nyan, "Raja Eungkôt, lôn uroe nyoe lôn jak seut laôt deumi lhèe neuk intan berlian nyang na lam pruet laôt." Dikheun lé Raja Eungkôt, "Hai aneuk muda hai, meunyoe memang nyan peureulèe kah uroe nyoe, maka lôn mohon bak kah, uroe nyoe bèk lé kaseut laôt, kapreh hinoe i darat, siat teuk akan lôn peuteungoh intan berlian keu gata." Maka igisa Raja Eungkôt mak itamong lam laôt. Di keutika mak ureueng sidroe Raja Eungkôt itamong lam laôt, ipeugèt peungumuman teungku. Lagèe geutanyoe cit. Pengumuman kepada seluruh masyarakat lôn keunoe mandum. Maka ibeudôh ubena eungkôt lam laôt, chik putik tuha muda, bandum-bandum meusapat di hadapan Raja Eungkôt. Itanyoe mak watée na pengumuman sigoe meulasah, na tom ramé ureuëng jak? Na tom ramé? Jak cok péng BLT. Pengumuman kepada seluruh masyarakat gampông Keudè Tambu, sama-sama bak jeuem poh 8 lewat 15, neumeulangkah keunoe meulasah, sama-sama tajak cok péng BLT. Peunoh ureuëng buhan. Peunoh ureuëng buhan. Peunoh teungku, keuneuk pajoh bu, bu hana pajoh bak cok péng BLT. Watée malam na pengumuman saboh teuk. Pengumuman kepada seluruh masyarakat gampông nyoe, khususnya kepada ureuëng tuha dan aneuk muda, sama-sama neumeulangkah u meulasah malam nyoe geutanyoe lheueh seumayang Isya na beuet. Itu ku imum, na beuet. Na beuet. Kira-kira watée geukheun lé Teungku Imum, na beuet, na beuet, na ramé ureuëng jak beuet? Na tom peunoh-peunoh meulasah? Na ramé ureuëng jak? Nyang hana jak nyan nyoe lakoe droeneuh. Soe seuôt nyoe? Kon hana ureuëng jak mi, na peureté-peureté meunoe ureuëng jak beuet mi hai. Han geujak laén pitan, watée geujak meurasa meukarat, nyang muda-muda hana teupat lalong. Maka jih uroe nyoe dumpeue ikeue, dumpeue ikeue, dumpeue ureuëng tuha ikeue. Aci neukalon lagu, bak meulasah watée meugreb-meugreb azan aneuk muda peue ureuëng tuha. Ureuëng tuha azan watée taeu adeueb lagu. Han geuazan laén pitan, watée geuazan su sangé. Lagée su noe lam meulasah nyoe, mip geukabong dalam, igoe geutalé, "Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah." Teuingat ureuëng gampông peue Teungku Imum geuumum na meukat boh salak lam meulasah. Azan teungku hana teungku. Keupeue neukhém uroe nyoe teungku, keupeue neukhém? Aci neukalon uroe nyoe pat teuh meulasah lam gampông-gampông uroe nyoe hana lé nyang muda-muda azan teungku, tok teungku ureuëng tuha-tuha teungku. Itanyoe nyang tuha-tuha bék patah seumangat, teutap lagée biasa. Nyang peureulée peugah ho ka aneuk muda, peue ka ureuëng tuha sabe-sabe nyang azan. Aci neubayang uroe nyoe mak ureuëng syiek lôn teukeudi uroe nyoe i meulasah nyang azan umu 105. Nyang kamat 95. Nyang jeuet keu teungku imum 85. Nyang jeuet keu makmum 75. Di keutika azan watée seumayang suboh mi, na adeueb tadeungoe. Geukheun lé Teungku Imum, "Allahummahdina fiman hadait, wa tawallana fiman tawallait." Geuseuôt ileukot watée kukalon sang bandum teukarab dét. Meuramah goe. Mak meunyoe teukeudi, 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 nyoe teukeudi. Teukeudi meuseu i meulasah teungku seumangat ureuëng azan, meuseu aneuk-aneuk muda azan, pemuda-pemuda azan, gampông seumangat peue han? Seumangat goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat kan? Jangankan bak azan ku, adak dang imum nyoe aneuk muda, seumangat peue han? Seumangat ku, pulang meunyoe roh traweh ku. Roh traweh aneuk muda ku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Amin. Ikut. Seumangat kan? Mak meunyoe roh ureuëng tuha ku malam phon lom. Malam phon, malam nyoe traweh phon, ureuëng tuha dari mula. Allahu Akbar. Jamaah likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Dikheun lé jamaah, Teungku Imum poh 10 tawoe bandum. Trok waladdallin, ikheun amin. Nyan amin sira iduek, hana seumayang, ikheun amin. Amin. Teungku Imum sidroe. Seumangat teungku. Ha, seumangat. Nyang peureulée peugah putra mak, kalon mak eungkot mak. Eungkot watée dihôi di raja eungkot, cit putik tuha muda, bandum-bandum meusapat di hadapan raja. Watée trok masyarakat eungkot bak raja eungkot, ditanyong di masyarakat eungkot raja, "Putra na raja neuhôi kamoe keunoe?" Dikheun lé raja eungkot, "Wahai aneuk buah lôn, cok sineuk sapo intan berlian peuteungoh u darat. Watée trok u darat, jok keu peumuda nyang teungoh-teungoh di seut laôt." "Siap, Komandan," ikheun di masyarakat eungkot. Maka inoe mak lam laôt icok sineuk sapo intan berlian ipeuteungoh u darat. Di keutika intan berlian ka trok u darat mak, ibeudôh Raja Eungkôt. Ibeudôh Raja Eungkôt jak meurumpok ngon aneuk muda nyan, peue dikheun Raja Eungkôt, "Hai peumuda hai, nyoe pat intan berlian cok di gata, lôn mohon bak gata uroe nyoe bèk lé taseue laôt beuh." Ikheun lé peumuda nyan, "Siap Raja Eungkôt." Maka mak nyang peureulèe peugah putra, peumuda nyan meurumpok meukawen ngon aneuk raja, intan berlian juga dirumpok dikarenakan bersungguh-sungguh. Meunan keuh geutanyoe mak ureueng syik lôn, bak watèe tapeugah cinta terhadap Nabi Muhammad, hawa teuh singoh uroe kiamat beumeurumpok syafaat baginda Rasulullah, hawa teuh singoh uroe kiamat beumeusapat ngon Nabi Muhammad lam syurga, hawa teuh singoh uroe kiamat beumeurumpok payong daripada baginda Rasulullah. Bak watèe tapeugah cinta terhadap Nabi Muhammad, cinta membutuhkan pengorbanan. Maka tanda tanyoe umat Muhammad nyang cinta keu Nabi Muhammad mak ureueng syik lôn, nyang peurtama di setiap troh 12 Rabiul Awal, geutanyoe umat Muhammad beutatem peurayeuk uroe lahé Nabi. Na peugah khanduri maulud mak? Bak meulasah, bak dayah, bak balè beuet, mo sikula? Bak meulasah ka nyoe. Bak meulasah na, hinoe pih na ka nyoe. Karena pakon tapeugah khanduri maulud? Karena cinta keu na. Teungku, peue hikmah Teungku tapeugah khanduri maulid? Mak, Saidina Ali neukheun mi, "Man adzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman, wa yadkhulul jannah bighairi hisab." Neupeugah oleh Saidina Ali mak ureueng syik lôn, sibarang kasoe nyang jitem peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, sibarang kasoe nyang jiagung-agungkan uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan li qiraatihi, dan menjadi satu sebab, satu tujuan bak tempat tersebut untuk dibaca kisah-kisah sejarah lahirnya baginda Rasulullah, dan menjadi satu tujuan bak tempat tersebut untuk dibaca selawat kepada baginda Nabi Muhammad. Neupeugah oleh Saidina Ali, "La yakhruju minad dunya illa bil iman." Di keutika geutanyoe tawoe bak Allah, di keutika geutanyoe tapeulikot donya nyang fana, Allah Taala neupeumaté geutanyoe dalam keuadaan beriman kepada Allah, wa yadkhulul jannah bighairi hisab, pula teumpat Allah sediakan bagi geutanyoe, yakni nikmat syur. Mi, mudah-mudahan mak, peue nyang ka lheueh tapeugah bunoe uroe mi, peue nyang ka lheueh talakukan bak 12 Rabiul Awal, moga-moga roh geutanyoe dalam ureueng nyang digambarkan oleh Saidina A. Nyang peurtama, hikmah peurayeuk khanduri maulud mak, nyang peurtama Allah neupeumaté geutanyoe dalam keuadaan beriman kepada Allah. Nyang keudua, singoh uroe kiamat Allah Taala akan neubri keupada geutanyoe nikmat syurga. Geukheun lé ureueng, "Teungku, ilong Teungku kon hana péng lôn peugah khanduri Teungku." Mak, meunyoe hana péng peugah khanduri mi, sumbangkan teunaga. Teukeudi meusti meulasah na ka peugah khanduri maulud, itanyoe hana péng khanduri maulud, jak u meulasah, jak gleng-gleng tenda. Mai kamoe ureueng inong ku gleng-gleng tenda, piléh-piléh peuet aqua. Deungoe, bu laén, rhah-rhah pingan meulasah. Rhah pingan, rhah pingan, niet até, ya Allah, rhah pingan nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad ka jeuet. Teungku, bèk nyan Teungku na cara laén, mi, meunyoe geutanyoe hana mampu tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad ngon cara tapeugah khanduri maulid, peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad ngon cara baca Al-Qur'an. Begitu mak trok 12 Rabiul Awal mak. Ditamong 12 Rabiul Awal, geutanyoe umat Muhammad hawa taneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, tapi péng teuh hana mak. Maka cok Quran mak ureueng syik lôn tabaca. Cok Quran baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Taniet lam até teuh mak, "Ya Allah, ya Rabbi, Al-Quran nyang lôn baca nyoe, ya Allah, untuk lôn peurayeuk uroe lahé na." Na tom baca Quran mi? Na tom baca Quran? Pajan? Adék-adék na tom baca Quran, Dek? Pajan? Watèe jak? Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Neukalon, neukalon. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Ha, aci blah anoe. Keupeue neukhém? Na tabaca Quran kan? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Soe awai lam kawan? Tanyoe geuba na tabaca Quran, na Teungku, sabe-sabe tabaca Quran. Ka na tabaca ilée. Ha, meunyoe na, Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Ka awai lom. Empat awai kheun. Ha, nyang ingat lah sidroe-sidroe. Itanyoe mi geukheun lé ureuëng lakée Teungku. Bak kamoe nyang payang-payang ni, nyang payah-payah, meunyoe bak aneuk miet nyang mangat-mangat, dek kheun nyang payah-payah beuh, nak di mamak kheun beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka jeuet nyan ka tamat Yasin inoe. Itanyoe na tabaca, nyan teuh sakét lakoe teuh. Watée taeu lakoe ka teuéh di teumpat éh. Taduek sira taduek ateueh kursi. Ya Allah. Neupeupuléh peunyakét lakoe jén nyoe, ya Allah. Adak akai-akai geulakée jén, ya Allah, sayang lôn that-that, ya Allah. Meujan-jan watée lôn eu peurumoh gob, ya Allah, lam kosmos breuh ipasoe, ya Allah. Meunyoe lakoe lôn cit ulée lôn geuculok lam kosmos, ya Allah. Adapun meunan-meunan akai, ya Allah, neupeupuléh peunyakét gobnyan, ya Allah, sayang lôn that-that, ya Allah. Iwoe aneuk bak sikula, "Mak, pakon neuplik nak?" "Allah, hak neubeutuah bék that ka teumanyong. Sayang ku that-that keu yah kah bék that ka tanyong." Ikheun di aneuk, "Mak, meunyoe sayang neuh keu ayah, mak neubaca Yasin sigoe trok." Aku Yasin 8 thon sigoe dah kalau meucocok teukurok Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ijak aneuk irahop muka, "Mak, mak, nyan kon Yasin, mak, Fatihah." Allah hak neuk meutuah ka eu ma keu bangai kayu lom. Nyang peureulée peugah putra mak, hana péng tapeugét khanduri maulud untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Jangankan taneuk meukhanduri maulud, meukeudroe kadang-kadang tanda pun tapajoh. Hawa teuh singoh uroe kiamat nak meureumpok syafaat Nabi. Hawa teuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad lagée gob mak bit. Meunyoe ka bit-bit hana beulanja mak, maka peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad deungon cara baca Al-Quran. Teungku, peue hikmah baca Al-Quran? Kalon keunoe mi. Malam nyoe lôn peurunoe iéleumé mak, lôn peurunoe doa seumeumbu. Peue hikmah Teungku baca Al-Quran? Mak, Al-Quran mukjizat nyang paleng rayeuk nyang neupeutreun di Allah keupada Baginda Nabi Muhammad. Al-Quran nyan syifa'u wa rahmatan lil mukminin. Kemudian Al-Quran nyan Rasulullah neusampaikan kepada umatnya, Al-Quran tersebut syifa'u wa rahmatan lil mukminin. Al-Quran nyan menjadi obat, bahkan menjadi penawar, pula menjadi rahmat bagi ureuëng, Al-Quran mak jeuet keu ubat. Al-Quran jeuet keu, toh bukti Teungku Al-Quran jeuet keu ubat? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neuceuritakan teuntang keuhidupan Rasulullah. Bak saboh uroe Nabi Muhammad sakét neuh. Di keutika Nabi Muhammad sakét mak, Rasulullah neubaca dua boh surat. Surat nyang peurtama nyang neubaca oleh Rasulullah, "Qul a'udzu birabbil falaq" sampai habéh. Surat nyang keudua nyang neubaca oleh Rasulullah, "Qul a'udzu birabbin nas" sampai habéh. Begitu Nabi Muhammad ka seuleusai neubaca dua boh surat, keumudian Rasulullah mak neupruh bak tuboh droeneuh. Maka deungon beureukat dua boh surat nyang neubaca oleh Baginda Rasulullah, Allah neupeupuléh peunyakét nyang na bak Baginda Nabi Muhammad. Maka ji malam nyoe mi teukeudi itanyoe mak sakét deuh. Cucoe teusakét, aneuk miet teusakét mak, teungoh malam seuuem asoe, kadang-kadang teungoh meugreb kuat diklik, jula malam pih diklik mak. Maka neucok aneuk miet neuseumbo. Soe seumbo rumoh taseumbo keudroe. Neucok neujak ju bak kulah, neutueng ie seumayang mak, keumudian neucok ie saboh glah neubaca, "Qul a'udzu birabbil falaq" sampai habéh, "Qul a'udzu birabbin nas" sampai habéh, neupruh lam ie, neucok ie neupeujép keu aneuk miet, keumudian neucok ie neurahop-rahop bak tuboh aneuk miet. Insya Allah peunyakét nyang na bak aneuk miet puléh. Geutanyong di ureuëng, "Teungku, meunyoe lakoe lôn sakét kiban?" Nyan payah taeu peue sakét lakoe. Tatanyong peue sakét lakoe droen, "Seulingkuh, Teungku." Meunyoe lakoe seulingkuh, bék baca "Qul a'udzu birabbil falaq". Na peureulée ubat lakoe bék seulingkuh? Na peureulée? Nak gadôh peunyakét seulingkoh bak lakoe, na peureulée? Na peureulée ubat? Ikah peureulée. Na peureulée mi? Meunyoe peureulée mak, meunyoe peureulée kalon keunoe. Teukeudi lakoe geutanyoe kuat seulingkoh mak. Maka di keutika poh 12 malam geuwoe lakoe, geuthok-thok pintoe nyan, cok parang mat ju. Cok parang mat bak jaroe. Cok parang mat. Buka pintoe, lakoe geutamong dalam, phup bak takue lakoe. Lakoe maté, seulingkoh hana lé. Keumpat mi. Al-Quran jeuet keu u, rupa jih mak ureuëng syik lôn kan meutabaca surat mantong mak. Meunyoe seandai jih malam nyoe mi, uroe nyoe kalimat bismillah tajadikan sebagai zikir. Mak, kalimat bismillah nyan keuramat. Meunyoe seandai jih uroe nyoe kalimat bismillah nyan tajadikan sebagai zikir lam udeb geutanyoe, lôn tuan rasa jeuet keu doa peurabon teungku. Jeuet doa peurabon, teukeudi na razia, bismillahirrahmanirrahim, keu sang hai drop teuh. Teungku, ilôn ka hék kubaca-baca, bak takue ceukak gob.